Ndiza kuwe. Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Mnandi balapha. Is it nice? Yes. Is it nice? Okay. It's nice to be here. Kumnandi balapha. Now, to be honest, I'm not satisfied. To be honest, I'm not satisfied. It's only two. I'm not satisfied. It's only two. I'm not satisfied. It's only 2 days. 2. 2 days. Nina ni satisfied? Huh? No, ukuthi ni satisfied. Uyaclaim. Notata uyaclaim. Oh, Jesus. We are coming back. When we come back, we don't come back for a conference. We will open a branch. I understand those who are not clapping hands. They don't want me to come back, ne? Ah, it's fine, I won't come back. Are you guys serious? Oh, sorry to say guys. Ish, I'm still young. Hallelujah. Okay, I will come back. Gauteng needs fire. Gauteng province, it needs nothing but fire. Kudingeka umlilo eGauteng. The fire of the Holy Spirit. Because without fire, oh dear, the demons will squash us, will smoke us. We will be a joke in the kingdom of darkness. We need the fire of the Holy Spirit to destroy, number one, any satanic system in this province. Because what I've noticed so far, apha insindiso iphila ingathi ngama-celebrity. Even the pastors, they've become celebs. They no longer servants. A celeb will never overcome demons. The minute you act like those people you watch on TV, ah, uyadlala, because lidimoni elikwenza laa nto. Ugcwele umoya wokuphapha. Kuthini uphapha? Uphapha ne undweba isiXhosa nokuphapha. Xa siphapha, we will be the victims of demons. Demons will pay. I'm going to say this multiple times. I'm going to say this multiple times. If we do not take prayer serious, we are in trouble. Sisenkingeni, sisengxakini. Mninzi usathana kule province endihlala kuyo. Kwelinye lamabandla in the book of Revelation, uthi uJesu uthuma ingelosi ebandleni, uthi kweliya bandla, uthi, "I understand where you live, because the throne of the devil yakhelwe kuloo ndawo endihlala kuyo." Uthi kodwa ndithanda into eyodwa ngami, uthi anikawaphika amandla ami and anikohlukani nami. Mninzi. Ijonga, bazalwane, 2 days, it's not enough, because ukushumayeza umuntu funeka uthathe isikhathi umshumayeza insindiso, the original gospel, because igcwele ifake ye-gospel apha, i-good news ezingezo good news, nama-promises ayi-million, and out of all these promises, none ephumelelayo. Jesus that will liberate us, that will set us, that will set us free, that will set us free. And it's not gonna be easy to preach the gospel of Jesus in this province, because when you preach the gospel of Jesus, you will have to drain many churches, because many people will come out where there is no fire of the Holy Spirit. Any church, any believer, whether you are a pastor, a prophet, an evangelist, ever banabahambe bangayenzi just because kutsho umfundisi enkonzweni, just because kukho wena phaa. Njengobana kukhona uhamba uphethe idangatya lomlilo, uhamba nje esitratweni kube nabantu abathi, "Uyabona ke laa mzalwane, asazi uba singamchitha kanjani." Bona abantu bengafuni, bona abantu bekuzonda, bona ungathandeki, kanti ugcwele amadangatya omlilo. That's what we need, fire of the Holy Spirit. Demons will run away. UJesu wayethi ma evela, "Not yet the time." They bow to the King of Glory. Even Jesus, before he preached the gospel, he had to be baptized first by the Holy Spirit, because you cannot preach the gospel of Jesus without the Holy Spirit. You need the Spirit of God in order for you to preach the gospel of Jesus. You will die before time if you preach, you challenge demons without being filled by the Holy Spirit and power. Angcolile amadimoni lawa lapha, ngathi afundile, ane-degree, diploma and PhDs. Awafunani aba bantu baseRhawutini? Anincumi tu, akuncunywa apha. Hey, haleluya! Kunini athi nifuna undibona, ndikhona ngo ndiyenu. Hayi, ngeke abo. Haleluya! Oh Holy Spirit, we love you, we need you, Lord. Hayi shem, le province, it needs prayer, it needs fasting and prayer, because many people basavalelwe kwezakwamoya iindawo. Abanye besithi basindisiwe, but they are the prisoners in the spirit. They are struggling to pray, struggling to fast, struggling to worship, struggling to do anything for the kingdom of God. As a result, ixesha elininzi cinga fanuba ukuze kube mnandi enkonzweni funeka sigide, and kuyathanda ukugidwa apha more than ukuthini, ukuthandaza. Amadimoni alapha awudrain umthandazo, amadimoni alapha ayidrain intsindiso. And enye into endiyithandayo endibona uNkulunkulu ayenza apha eRhawutini, uvele wafaka unxano olu too much, and abantu baseRhawutini, they are so taste for the gospel of Jesus Christ. In fact, it's not only Gauteng, the whole world, the whole world is tasty for the original gospel of Jesus. Let me tell you something, izokwenza loo nto ithetha. All the fake churches, we're gonna drain them. Bonke abakaNkulunkulu abahleli kwi-fake churches nakumabandla abefundisi abangama-celebrity bazawuphuma, because umntu uzawudikwa kuhlala endaweni engenamlilo, endaweni engenancasa, the taste of salvation, where there is joy of God's presence. Mase kuba usindisiwe but awuyazi ijoy, usindisiwe but usahlutshwa zii-demons, usindisiwe ulala ebusuku because of ama-evil spirit. Uzawuthina majo, ndiye enkonzweni, andithathwa serious. The only thing ethathwa serious kum yimali kuphela, but mna ke zumzalwane andizazi noba ndingafa or uba ndingangena nezulu. If ndingayibuza loo question, "If you can die right now as I'm standing here, ungabheka naye ekhaya izulu?" Yiquestion efuneka uzibuze yona every day. "Lord, do I qualify?" Funeka umane uyozichecka, ndisangena kumnyango wantoni wezulu okanye andikwazi ungena? Hayi bo, haleluya! Hayi bo, amen! Sizofumana ke izwi lethu, ncwadi Romans chapter number 8. Umthanda no-Isaiah chapter number 6. Thandazo wam, oh iwo oh si Umthandazo wami. Romans chapter 8. Umthandazo wami. Yiwo Nkosi. Yiwo umthandazo wami. Umthandazo wami. Yiwo Nkosi. Yiwo umthandazo wami. Umthandazo. Nazo wami. Yebo, yiwo Nkosi. Oh, yiwo. Yiwo. Oh, Mthandazo wami. Umthandazo. Umthandazo wami. Yiwo. Oh, yiwo. Yiwo. Oh, Mthandazo wami. umthandazo. Umthandazo wami. Oh, yiwo. Yiwo. Mthandazo wami. Umthandazo. Umthandazo wami. Oh, yiwo. Oh, awuhlabela nje, awuhlabela. Umthandazo. Umthandazo wami. Oh, yiwo. Oh, umthandazo. Umthandazo wami. Oh, yiwo. Yiwo. Umthandazo. Umthandazo wami. Oh, yiwo. Yiwo. Umthandazo wami. Oh, yiwo. Oh, umthandazo wami. Oh, yiwo. Yiwo. Read for me verse number 3. Read verse number 3. Romans 8, verse number 3. Get our scripture reading from Romans chapter number 8, verse 3. Heading, Life Through the Spirit. What? Life through the Spirit. Life through what? The Spirit. Life through what? The Spirit. Ubomi. Ngantoni? Ngomoya. Verse number 3. Yes. For what the law was powerless to do because it was weakened by the flesh, God did by sending his own Son in the likeness of. Ufuna verse 3 ne? Yes. How fast? Ngingakuva phofu. Funda. For what the law was powerless to do because it was weakened by the flesh, God did by sending his own Son in the likeness of sinful flesh to be a sin offering. And so he condemned sin in the flesh. Verse number 4. In order that the righteous requirements of the law might be fully met in us who do not live according to the flesh, but to the Spirit. Verse number 5. Those who live according to the flesh, Those who live according to what? To the flesh, Which means those who are born again but they live in flesh. Eh? Those who live according to the flesh have their mind set on what the flesh desires. Ingqondo zabo zijonge kwizinto zasenya. Zasenyameni. Okay, keep on. But those who live in accordance with the Spirit, Cela simamelane. Funa ihle laa nto isikakhulu ndifuna uviwa ngabantu more than anything. Okay. Jonga lithe verse ngelanguage yesiXhosa. Lithi abo apha kuthethwa nabantu abasindisiweyo. But baphila basenyameni. Not in the Spirit. Bayaphila basindisiwe. They have received Jesus. They go to church. They have ama spiritual gifts. But the problem, they live in flesh, not in the Spirit. Lithi izwi likaNkulunkulu they can never please God because their mind, their heart will desire izinto zenyama. I'm gonna say this multiple times. Le nto kuthiwa inyama iyayicaphukela intsindiso. Inyama ifuna ukusindiswa. Lento ifuna into zezwe. Lo mzimba noba ndingangumfundisi urhalela ujola. Lo mzimba urhalela ukwenza zonke into zakwaSathane. Because inyama ajonga inyama yona ayikho enye into eyifunayo ngaphandle kwesono. Flesh desires sin. When I wake up in the morning, ayikho enye into efunwa ngumzimba wenyama, ufuna ukwenza isono. Every day when I'm walking on the streets, whether I'm in town, it doesn't matter where I am, but inyama ihlala ibanga ilangazelela ukwenza ntoni? Ukwenza isono. Ayifuni ukusindiswa le nto. Iyayicaphukela intsindiso. Uyadlala umuntu noba upowerful kanjani, inyama iyayicaphukela qha intsindiso. And inyama iyazazi uba soze ibheke ezulwini, number 2 soze ibheke esihogweni. Yona ingumhlaba loludaka, umhlaba lolapha phandle wathathwa uThixo wawubumba uphefumlela. Thina saphila ngaphakathi saba trapped in this body. Lo mzimba esitrapped kuwo awumfuni uThixo, awufuni into zikaThixo, awufuni kuthandaza. Inyama ifuna ukuthandaza. Umuntu othi kulula uthandaza uyaxoka. You are lying, it's not easy to pray. Umuntu othi it's easy ukufunda iBhayibheli uyadlala, it's not easy to ukufunda iBhayibheli. It's not easy uzila ukutya. Ayikho into espiritual eku-easy ukuyenza until you die in flesh. Flesh hates anything that has to do with the kingdom of light. Yonke into yombuso kaThixo inyama ifuna ukuyibona. Noba ungathi hayi nditshatile, iinkanuko sozindihluphe zove zibe worse. Umuntu aphuma athi achithe okanye enze ithatha isithembu, into ezinjalo njalo, wohlulwa yintoni? Nya ayifuna ukubona ukusindiswa le nto. Ayifuni intsindiso, ayinandaba na age. And amadimoni angoku awanamsebenzi na age. Uzothola umntana ona 10 years pregnant. Ithi be into enormal nasekhaya kuthiwa uyezwa nansi i-boyfriend kabani, because into enormal. Ezinye izinto sizifakwe nguSathana kakhulu e-TV nakwi-social media. Siyabuka nathi, siyareceive, sibona abantu bejola, umntana aze ne-boyfriend yakhe ekhaya kwi-generations, umama i-accept, nawe i-accept loo nto, u-accept ispirit ezodestroya the next generation. Iyawuba njani igeneration eyawulandela emveni kwethu? It's gonna be worse. Ayinothi ixake ngole generation obekaphi isikhathi esizayo. Inyama yikho into eyicingayo, ndingayenza njani imali? How can I make money? How can I make 1 2 3? Ndifuna udla ibheka, ndifuna udla into ezithile. Inyama ayinamsebenzi naNkulunkulu. Nokuthi sisikhathi sokuthandaza, ithi I do not want to pray. Kutsho umzimba wakho. Athi umoya ingcwele ngomso ngena ifasting, ithi inyama I'm not interested. Wasongicela ifasting, ndizolala kwelapha mna. Athi umoya nam ndilambela uThixo, uthi inyama hayi mna ungicela ngoThixo, mna ndifuna ipizza nebhega. Ayinamsebenzi noba umxela ngento zikaThixo inyama, inyama ifuna into zayo kuphela. Hallelujah. Amen. Zamafrika wena nako yes. Iserious kakhulu ebeGauteng. Hayibo, hallelujah. Hayi inyama. Hayi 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 hayi. Ufuna uyibona ukusindiswa loo nto. Ludaka ola inamsebenzi naThixo le nto. Namaxesha efuneka uhlale nayo phansi uthethe nayo. Uthi mamela apha wena. Awulazi izulu, awusazi isihogo. Uzawuphelela apha. Ndim osenkingeni. Athi uPaul xa ethethe, ndithi ndifuna ukwenza okurayithi, ndise ndizibone sendisenza okurongo. Uthi there is a war in my body. Moya wam ulwa nenyama yam. The serious war between the spirit and the flesh. It's hard to live in the spirit. It's very hard to be spiritual. Very hard. Nobani othi kulula is lying. It takes sacrifice to live in the spirit. Ukuthandaza, it's a sacrifice. You sacrifice your time, your energy, ubuthongo bakho. Konke uyancama. Uthi sowuqala uthandaza, Baba, egameni likaJesu. Ithi ingqondo, efrijini ndizawutya ntoni kanene? Beshiye ntoni izolo? Wena uyathandaza, inyama ayinamsebenzi nayo le yonke into yenzayo. Nengqondo icinga ezayo, nenyama ithi, "Yho, ndivuse ekuseni salele kamnandi, uzondithandazisa." Ah, Jesus. Hey, my God. Yintoni uzondicela ukuthi mandithandaze ngoku? Eish. Hayi, nditsho neyam inyama iyayenza nento ndithetha ngayenza. I would be lying if ngiyangaze ndithi hayi hayi nalapha kum it's easy ukuthandaza. It's a sacrifice. You sacrifice. Uzawuthandaza kuthandaze ube sure uba hey hayi ndigqibile i-hour, xa uthi it's only 3 minutes. Atsho ngoko ndithi ndithandaze 3 or 4 minutes qha. Utsho uthi hayi iyadlala ngoba le nto kuthiwa uthandaza ethini. Awuve kumnandi ke xa sele uspiritual. Thandaze 4 hours. Bengathi uthandaze 5 minutes. Wothuka ukuthi waze wamnandi umthandazo. Waze ndawu-enjoy uneento ezidlekayo. Uthi ngexesha uthandazayo kunezinto oziva uva kumnandi. Kunama-spice akhona semthandazweni. Wagqiba niva laa nto. Boma ndiyawu-enjoya nakumthandazo. Uve mani uncume emthandazweni. Uphakame utshintshe indawo ukuhlala. Ulale phantsi uphakame uhlale phezu kwebhedi uenjoye umthandazo. Ngeli xesha uthandazayo you are receiving in the spirit. Iinto zikamoya zibanjwa ngomoya. And awukwazi uzikhetha unless you sacrifice this body and live in the spirit. Wasifaka enkingeni ubaba omkhulu Adam. Yabona ke yena nomama uEve ngaba basifaka kuyo yonke le chaos. Qabashiya babheke ezulwini. Yabo basifaka kwi-chaos enjani? Basezulwini uAdam noEve. Bashiya onyana bekumesi. Baya noba nguye abasixelele nenyama. And awunzima ke apha eRhawutini ucala enyama ne? Ududlula ngapha ikota. Ududlula ngapha ipizza. Ududlula ngapha ibethini. Uba ngathi bandiqala ifasting ke namhlanje. Ndithi hayi ndibona iqala kusasa bonke. Uphazanyiswa zezi pictures ezikota zilapha esitrato. Xa udlula ngapha kwebraai inyama. Hayi ndiyacela zawuqala kwesintini ndiyaqala namhlanje. Asiyibone ngomso uyadlala nangomso uza ngomso kofika enye. Uthi soyiqaleni sendifraya amaqanda. Ndibuza kwenzela uthi yenza yenza. Inyama imfuna uKristu. Hayi. Ayimfuna uKristu. I-disadvantages zokuthi usindisiwe and live in the flesh. Nantsi yokuqala, sicknesses. Oxhaphaka izigulo emzimbeni wakho. Uzoba ngumuntu othanda ukugula. Hlutshwe likhanda, hlutshwe ziiflu, hlutshwe zinto ezininzi because umzimba unikeza power over the spirit. Number two, uzawudla too much and there are many demons in food. Kutya kumdaka kunamadimoni a-too much. Iikhampani neekhampani ezi-own ukutya zinama-altar akhona. UTasty kune-altar lakhe. Woolworths une-altar lakhe. Shoprite une-altar lakhe. Xa ungene phantsi uzuphume nayo yonke imali yakho iyadlala. Uthenga neento ongazidingi because the spirit esiseshop sithi nam ndithenge. Wena ukutya usathana usebenza kakhulu ngokudla. There are many evil spirits ekudleni. That's why you have to pray for food. Ungayibona iyitli plate uyitsibeka. Oko bendilambile. There are many ngamadimoni anakuphusha uba yidla, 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 yidla. So sekunzima nokuthandaza. Xa ubamba iBhayibhile kuze ubuthongo. There are many disadvantages when you live in the flesh. And number two, another disadvantage when you live in the flesh, you cannot see in the spirit. You become spiritually blind. Number three, your ears azuzuva lutho umoya xa ethetha. Nezinye izinto xa zithethwa ngumoya oyingcwele, you will not understand. And sometimes it's going to be very hard for you to receive because you live in the flesh. That's why you have to crucify your flesh. That's why to Paul lo mzimba ndiwuphatha gadalala kuze ndikwazi ukwenza intando kaThixo. You have to crucify your flesh. It's a war. It's a serious war. Kuzo zonke izimpi bendishumayela ngazo emini, eyona enzima kunazo zonke yile. Kulwa nawe. That's why sithi xa ethetha umpostile uPaul efundisa ibandla, uthi xa efikile uMoya Oyingcwele, you will have self control. And it's hard ukuba nekukwenza izinto zoma self control. Uyava thina esa scripture pha sithi ingqondo ayikho into eyicingayo. Cinga izinto ezi-against God, izinto ezi-against the will of God. Funda ma, read. Yes, sisi, come on, ngumfundi mos. Chapter 5. Those who live according to the flesh Those who live according to the flesh have their mind set on what the flesh desires. Their mind are set on. But those who live in accordance with the Spirit But those who are depending, have their mind set on what the Spirit desires. Those who are depending on the Spirit, they follow what the Holy Spirit says, whether it's easy or not. Hey. It's a sacrifice to listen to the Holy Spirit. It's easy to hear the Holy Spirit, but it's hard to obey Him. Wonke umntu uyamva umoya, kodwa kunzima ukumthobela ukutsho kwakhe umoya. Iyavakala le ntshumayelo? Le ntshumayelo ikutshintsha kakhulu ubomi bakho. That's why ndithi isikhathi sethu eGauteng is very short. Otherwise, this message, the reason I'm preaching this message is the message endihlala uyenze practical so that nezinye izinto esingakwazanga ukufika kuzo, umoya ongcwele ngokwakho uza kufikisa, because ezinye izinto awuzukwazi, uzofikiswa nguye umoya ongcwele. That's why I want you to sacrifice your flesh. Mna ndasindiswa, mna ndijima iintsimbi, yebo, usindiswa kwam ndinowethi ndijimana neentsimbi. Ngapha funeke ndiye enkonzweni, ngapha ndiyafunda, ngapha ngabangani, ngapha butywala, ngapha ziintombi, ngapha yinto ethile ethile. Emva ndathola uJesu. Xa ndithola uJesu, ndazilahla zonke izono, ndashiyeka nokuliftana neentsimbi. Ndibhizi ndibuilda ama-muscles, ndibuild i-six pack, yabo. Ngexesha ndibhizi ndenza yonke le nto endiyenzayo, kwela kwamoya ndiyasala. Xa ndiye enkonzweni, bajonge, heyi, ndiphuma ndisiva kamnandi, bakhona la taste etsho kamnandi enkonzweni. Ndalibona eli cala lokulifta phaa ejimini liyashiywa leli side, because ndiyafa in the flesh, ndiyavuka emoyeni. Xa ndivuka emoyeni, zonke izinto endinebhongo ngazo ndiluze interest, ndiqala uba interested kwizinto zikamoya. Number two, kunezinto umoya ongcwele azambulayo, athi xa ezambula ndibe interested, kuba nama-encounter. Ndithi xa ndithandaza benezinto endiva isandla sendithatsha. Xa ndithathwa sesisandla ndive kamnandi, ndithi nangomso ndiyabuya ndizothandaza, because ndiqalisa ukuphila in the Spirit. It's a sacrifice to live in the Spirit. Ndathi xa ndizixele ngokuqala umamela umoya ongcwele, ndangena efowunini yam, ndaklina konke, delita zonke izinto, delita iifoto zam, ndifote phaa, ndiphose ndiphethe utywala. Umntu otywala mafuneka boma benzisele ntoni? IHennessy. Ndiboneni uba benzisele ntoni? IHennessy, French Courvoisier, iSavanna, zonke into zakhona. Ndiboneni uposte kuFacebook, poste kwiindawo zonke. Ndathi xa ndiqala ukusindiswa, ndadelita zonke iifoto ezingamasikizi before the eyes of God, because ifowuni yam indim 100%. Yonke into esefowunini yam, into esentliziyweni yam yayikliniswa. Ifowuni ikliniswa ngumoya ongcwele. Ndaphuma efowunini, ndangena ewodropini. Wathi umoya ongcwele ezi zinto azisakufanelanga njengomzalwane. Ndangena ewodropini, ndazithatha, ndazifaka ebhegini. Wathi nasefowunini ndadelita iingoma, oo-hip hop, oo-deep house and everything. Ndaklina nefowuni because I want to be spiritual. Njengoba ndizawuphila in the Spirit, andifuni kwanto ezawundibamba. Ndithi xa ndithandaza ibhloko umthandazo, ndithi xa ndithandaza athi umoya ongcwele, uthandaza kangaka, uklina nini phaa? Yakliniswa yonke into, delita everything, yaqala impilo entsha. Khuluma ngcwele mhla wethu mandilahle impahla endandinazo zazingekho right. Wathetha amazwi, wathi awuzokhona zibe nesuti ngoku, kodwa ke ngicala unxiba isuti entsha ngo-2021 December. For many years ndingenasuti, kodwa umoya ongcwele watsho kudala ukuthi uzoba nesuti. Ndazibona ukuthi uzoba nesuti, zawamhle, ndiyazazi, ndane-confidence, ndazithatha zonke. Umoya ongcwele kweli xesha xa uyi-friend nyhani ke nomoya ongcwele, uzithatha zonke, uzithi fake qoma ndiyavutha. Kudla kuthiwa ke siyavutha, ziphi ibhege? Ndathatha, ndineekephu ezibhalwe "problem", zindenza ndenze ii-problems, because nayo inespirit sayo, nalowo ibhala ba-problem, bonke abayithwalayo babe yi-problem, yes. Vest ezinezoni nezixeko. Ndiyithanda loo vest. Inezombi. Indenza ndibe necharacter engayi-understand, izandidubulisa eziklabhini because ibehavior iyatshintsha. Yile vest endiyigqokile kuoperate elidimoni. Ndineeshoti ezidlakadaka, ziyabiza ngokweprice, kodwa ndiziva ndimskorile ulife, kanti ndiyaphela. Ndazithatha, ndazifaka zonke, ndaklina, ndavumela umoya ongcwele wantlina, ndasheka neebhulukhwe eziyi-2, ndakhonza ndinjalo, ndaba serious, ndalahla konke because I want to be spiritual. It's a sacrifice to live in the spirit. The sacrifice. And xa wenza sacrifice, the Lord will separate you. Yakhupha phakathi kwecrowd, yakhupha kwicrowd, noba nikhonza nonke, but ubomi ndikhutshwe phakathi kwabazalwane because uThixo ukhona into afuna ukuyenza ngam, ubusy. Bathi abanye abazalwane ezinye izinto athi umoya ongcwele kuwe ziwrong, kubo zinormal, because wathetha wancama kubo, ngoku uzoqala into entsha ngawe. Uyakubona, you have a willing heart to listen and obey. Uyakukhupha kwi-crowd, kubangani, kubo bonke abantu, nomuntu owazangayo enkonzweni, akukhupha, kususe, uzama usondeza, athi umoya ongcwele, ndiyakhupha apha. Why uzifaka? Ndikhupha because unedinga uNkulunkulu ngempilo yakho. Lahla konke, qhubeka. Ndaba ibhari, ndaphilela uJesu, ndazinikela ubomi bami ngokuphelele kuJesu. Emveko ndanqaba kwiindawo zonke ukuthatha ugibise nakwi-social media. Umoya ongcwele athi kunevidiyo phaa oyikhohlile, ubusy uyathandaza, uyakhala, athi ukhala ugqibe, xa ugqiba apho uyoxina nakwi-social media because ndifuna ukusebenzisa wena and andifuni into ezondenze ndihlaze ngawe. Ungabona amahlazo wami ngekasindiswa, awunokholwa namhlanje because ndinamahlazo aserious. Xa nowavezwe phaa, ndinganeentloni. There are times xa ndijonga ipast yam, don't feel, because ipast yam imbi, imdaka. It's a sacrifice to live in the spirit. Bazawuthi abanye abantu kuphuma inkonzo, bayancokola, abanye baleqe kwindawo baleqa kuzo, athi umoya ongcwele, wena uzoshiyeka enkonzweni futhi uzothandaza nto. Wena sheka wedwa enkonzweni, thandaza. Hayi, moya ongcwele, aba ubani, sheka wedwa enkonzweni, uthini, uthandaza. Wenza imistake, ubiza abanye, bayibhoxe, bayimoshe yonke le nto because bebengadingwa ngumoya ongcwele, bedinga wena wedwa. Nedinga nawe umoya ongcwele, kune-assignment umoya ongcwele afuna ukuye akukhuphe tu kwicrowd, akukhuphe ebantwini. Funda sisi, ungade ucinge kude. Verse number 6. The mind governed by the flesh is death. But Kaloku uyarola wena, ndifuna urole, andikuvanga iziqonda The mind governed by the flesh is death. The mind what? Governed. Governed is what? Is death. Dead. But the mind governed by the Spirit is life and peace. Is life and what? And peace. Ukuyiva ipeace obanayo when you live in the spirit. Uthi ubheke ne-challenge eyi-mountain, bajonga, andiyazi ngaphuma njani, but I have peace in my spirit, Eish. in my soul, in my mind. Hey, my God. Le peace andiyazi ivelaphi. It's because I am in the spirit. Andintandazeli njengabantu abasenyameni abathi ndawuphuma kanjani kule nto. Just because I'm in the spirit, I say, "Lord, I do not know the way out, but thank you, Lord, for your peace and your joy." Kunezinto umzalwane noba nga-attackwa kangakanani ngusathane engafuneka avume ukohlukana nazo. Eyokuqala is your freedom, to be free in the spirit, because those who are in Christ are free where? In the spirit. Number two, the peace of Christ. No matter how many challenges you face, no matter how hard they are, but the peace of Christ must fill your heart until your heart overflow. The peace is too much. Abantu ba depressed because abanayo peace of Christ. It's only Christ Jesus ozisa ukuthula kwasemoyeni, ukuthula engqondweni. Ayingomanzi, ayo oil. Oil will never bring peace in your heart. Will never bring zonke izinto lama-product advertised eTV will never bring peace. It's only Christ. Yinto engafuna ngohlukana i-peace of Christ, funa ngohlukana i-peace of Christ, funa ngohlukana i-peace of Christ, funa ngohlukana i-peace of Christ. Kusenzima life because of your past, because of your past, because of your past. Ubaqala uba addicted kwi-prayer, addicted kwi-prayer, addicted kwi-prayer. Uziva I'm always ndinxanelwe ukuthandaza. Hey, my Ndinxanelwe God. ukufunda iBhayibhile, ndinxanelwe ukufunda iBhayibhile, ndinxanelwe ubheke Lord. Hey. Yayixakile loo nto mhla kwathiwa, "Look at your neighbor." Sandusindiswa nam ndathi, "Look at my neighbor." Kwathiwa, "Wow." Kwathiwa ithi, "Wow." Nam ndathi, "Wow." Kwathiwa ithi, "You are so beautiful." Nam ndathi, "You are so beautiful." Kwazothiwa ke ithi, "I can't wait to marry you." Nam ndatsho ndathi, "I can't wait to marry you." Hayibo. Wasmile kasisi what, "I can't wait to marry you." Eish, ndaba watsho ingathi ndizowa kodwa ndiqala isindiswe. Ndidinwe zizolo, ndidinwe ngumjolo kodwa ndizowiswa enkonzweni. Hayi, ngoba ziyandidinga kuthiwa, "Look at your neighbor." Uba jona more ijonga no-neighbor uba neentloni ngako eyase ndiyayishwantshwatha le nto. Kuthiwa mandithi ndikhathele ngulo "Look at your neighbor." Haleluya. Ayikho wrong, bazalwane, ne ngasibe ne-anointing kodwa see, but there is a need for yona. Ungathi caba sawusifosta ngosijonge ku-neighbor oko ndixakene nobomi ngapha, funeka ndijonge u-neighbor, ndizothatha i-solution enkonzweni. Hayi bo, haleluya. Nawe ubukade uyenza masonto ne uyayenza, niyangixolele kodwa uzawuyenza, uyazi uba phaa phantsi ukhona ufana nam sometimes, nam sometimes, nam sometimes. Khoma sawudlula nini lento ka-neighbor, boss? Haleluya. Sizawuthanda uthandaza, bazalwa. Nditshilo ndathi I'm not satisfied for him. UNkulunkulu, there's something I learned. UNkulunkulu, there's something I learned. UNkulunkulu, there's something I learned. God will always hide so that you can seek him, and to seek God is a sacrifice. You sacrifice your time, your energy, and akazi jonga uba kwenzeka i-encounter kuwe ephupheni, wabona uJesu ebuya, wenzeka into ezithethile, yindlela uNkulunkulu athi sondela. Ndicela ume ngenyawo phambi, brother, funa ukwenza lo mzekelo. Jonga ke indlela into yokufuna uNkulunkulu, nguwe lo ndinguThixo uNkulunkulu in your heart. Boyinotice nto xa usandosindiswa uba ne-joy e-too much nalaa nto ofuna uThixo. Jonga ke, every step osithathayo usondela kuThixo, noNkulunkulu uthatha i-step, thatha i-step, uthandaza, undifuna, ndifuna wena Thixo, stop. Okay, nam ndithatha i-step noThixo, ndisondele. Is the more holy revelation ngoNkulunkulu, because God loves hiding, and ukuze umthole, umthola through ukuthandaza. That's why sithi uNkulunkulu in the last days, igama lokuqala uThixo elaqala ukumva elithethe eBhayibhelini wo zange walisebenza kwi-Old Testament nakwi-New Testament, but kuJohn chapter number 4 verse number 22 and 23 uthi phaya, "In the last days I seek." Yava? Uthi ndiyakhangela kwiintsuku zokugqibela the worshippers who will worship me in truth and in spirit. What is truth? Truth is a person, Jesus. What is the spirit? Is the person, Holy Spirit, which means the people who will worship God in the last days, uNkulunkulu abakhangelayo in every church, in every community, in every corner, God is looking for those who will worship him in spirit and in truth, because he is the spirit. In order for you to get to him, you must be spiritual. So every step you take, take a step, my brother, you take a step, I take a step, you decide to stop, I stop. Uske uzibona usetyenziswa wena, uske waprofetha uthi hayi, sendimthole. Look at the gap. Usumiswe epulpit kuthiwe emsa uyibethe inkosi ugcwala umlilo kwehla umoya engcwele. Yenzeka laa nto because you are getting closer to him. Ucinga sowufikile. Base bakugibisele ioyile bakugcobe. Kuthiwa uyayiphasta. UThixo akusebenzisa wayibona loo nto leyo. Ezo idea bezingekabikho nasengqondweni uqale ucinga le nto. Hey, that's why ndishumayela kangaka mina. Uthi ude ndifikile kufutshane. Emva koko once you decide to stop ne-anointing egalelwa uyama uNkulunkulu. Because you no longer seek him. So satisfied in your heart uthi ndanele Thixo. Yabona umzalwane ufa on the day eqala ukonela kuThixo. Akumelanga wonele nguThixo. Funeka uhlale umfuna. Once you decide to stop praying, fasting, studying the word of God and searching for him, take a step back. He will take a step back. You take a step back, he will take a step back. Uyawumane usibalisela ngezinto ozenziswa nguye ngelaa xesha usamfuna. You are telling us your history. Kodwa ungongcwele ufuna ukwenza ntoni ngawe namhlanje? Uyafa emoyeni. Take a step back. Take a step back. Yabona uyoqala phansi. Do you know how hard it is ukusondela kuNkulunkulu xa uke wasondela kuye? It's very hard uphinde usondele. Take a step. Uva kunzima uphinde take a step back. Wenza laa nto iyi-one oko. Boy notice umuntu oke wamfuna uNkulunkulu ade akhathale. Yebo? Bayinto eyenzekayo oko. Ndandikade ndiphupha. Ndandikade ndibona imibono. Ndandikade ndishumayela. Ndandikade ndithandaza uMoya Ongcwele athi. Ndandikade kusenza ku 1 2 that's your history because you are dead in the spirit. May the Lord revive us. Hey, my God. Ah, even myself, nami ndiyayifuna. Oh, moya oyingcwele. Ngeke ndizenze ngcono nabhetele. I also need to be revived. Unless I'm a liar. Because nami ndiyashumayeza ngisandithi. You are my demon ngaze ngathatha kancinci. Idemons. Ezanto uthi usathandaza userious uve kuwembiza. Uthi usathandaza userious uve ngenokho. Uba ngathandaza uva abantwana bengxola because bakubona uba kuneleya in the spirit ofuna ukuzibreaka. Once you break through ufike kuThixo kunedamage ezokwenzeka because kunamadimoni ebekade relaxile sonke izandla. Xa uzothandaza ufuna ufe enyameni uphile kwamoya, hey it's a war. Even your phone will never allow you to pray. Eish, my God. Because sonke sibotshwe pha. Hey, my God. Ubomi bakho ubotshwe kulaa phone uzinotice. You spend a lot of time on the phone more than spending time with God. Ezinye into endazenziwa nguMoya wena ndiqala usindiswa. Ndayithatha i-TV yam ndonikela ngayo. Ndathi le nto iyandilibazela. Ndiphume enkonzweni siva kamnandi ndileqo generations. UGeneration of bencamisana ke phaya. Xa kuncanyiswana kuthuleka kuthi cwaka. Yebo, in other words we are receiving that spirit. Yeah. Noba bangenza zonke nje kodwa xa bencamisana cwaka. Ngengane. Everyone. Khululwane umzalwane ke bayakhululwana bathathana bajolana ebhedini. Uyangena ibona ithi iyangena. Ndandike ndiyijonge kobo okay okay nantsi iyangena. Kutheni bathuleka bekade bencokola? Awu iyangena. Ngomso ke mfundisi ndiphuphe ndilele nentombazana. Ndiphuphe ndilele nomfana. Ndisokozwa ziinkanuko. Nazi ukuzithatha generations. Uthi uthi awunkunzi iyafana nomamlambo. Are you serious? Are you serious? Hayi bantu engcono kwawulanda ukubani? Waye right lo akekho right. Into ezincoba kaza. Sifiwa njani emoyeni banjalo. Uba njalo xa ufa emoyeni you prefer entertainment. You feel like ngase kube na something engafiki yothatha indawo kamoya. That's why nasenkonzweni bazalwane now we pray. That's why even nasenkonzweni xa sele sisacrifice umnikazi webandla uMoya Ongcwele isikhathi esininzi we entertain each other. Ezinye zesayini ezenza ubona uba nyhani siya-entertaina kuthiwe hayi bazalwane, hey ndiyabona xa nikho happy sathi sizame ngosigide. Asidingi ukugida ukuze sibe happy in the spirit. UMoya Ongcwele ozosithatha usigidisa xa efuna. UMoya Ongcwele ozosithatha siphezu kweza kwamoya xa ethanda. Yena ngokwakhe uMoya Oyingcwele. Die namhlanje. Uthi uJesu kubafundi bakhe, uthi in order for a seed to produce izinto, it has to die and be buried. Now you have to die. It's hard for God to use you because kusaphila wena. Xa kusaphila wena, yonke into oyenza uyenzela wena. Noba ungathandazela umntu aphile, uzawuthi ndimphilisile, because uphiliswe nguwe, nothi ngumoya. You are taking iglory kuwe. Undibonile uba namhlanje ndishumayele inkonzo, ndiyithe ndayithi hey, ndishumayele namhlanje, uyithathela kuwe iglory. Sewunepride because you live in the flesh, not in the spirit. We have to die in flesh and live in the spirit because the life is so spiritual. Everything that we see that is happening in the physical world is planned, operated, orchestrated in the spiritual world before we see it manifesting in this world. Before ugule, siqale senziwa sagqitywa isifo kwezakwamoya, sabuya sazofakwa emzimbeni. Before ungene imimoya, they defeated you in the spirit, babuya bazoyifaka enyameni. Yonke into iqala kwamoya. Nebhizinesi yakho yaqala engqondweni. Waqala waba ne-idea, wayikhupha in the spirit, wayenza physical. Life is so spiritual. Die namhlanje. Allow the Holy Spirit to kill you and bury you so that avuke ngaphakathi. Once wavuka uMoya Oyingcwele kuwe, kufe wena, kunezinto ongazuthi ubekwe sandla, uthandazelwe ngabantu abakwazi ukuthandaza. Wena ngokwakho you will pray enzo uMoya Oyingcwele, because all of us, we are the children and sons of God. We have the spirit of sonship njengabantwana bakaNkulunkulu. Next time senze inkonzo, kufuneka sifast sonke. Kunzima ne-receive in the spirit, ndiyayiva. Kunezinto ezonyanzela singangenanga kuzo ngenxa yexesha nangenxa yelevel. Ngoku sizawuthandaza ngegama likaJesu. Mna ndiyithetha le nto, ndisho, hayi bazalwana, ungekafe emoyeni udontsa nzima, uzodontsa nzima, uzodontsa nzima. You will struggle. Inyama ibulawa kanjani? Before ndivale Gauteng, how do you sacrifice your flesh? There's only one way to sacrifice your flesh. It's fasting and praying. That's the only way. Uke wayinotice into yokubana the more you fast, the more you become sensitive? You can clearly see in the spirit everything that they plan about your life. You can see it in the spirit because everything in the spirit is naked. There is nothing hidden in the spirit. Then it's easy for you ukuthi uhambe uyodila nalento kwela kwamoya because uyayibona. Awuthandazi umthandazo uba blind, uthi ungapha, le nto efama udila nayo ingapha. You are blind. But xa ufe enyameni, uphila kwamoya, uyayazi ukuthi nantsi iproblem, let me deal with this right now. That's why the more you fast and pray, you die in flesh, uyavuka emoyeni, is the stronger you become. You become strong. And the more you fast is the more the Holy Spirit will give you fire, is the more the Holy Spirit will give you anointing. Anointing is for everyone, ayikhethi gender i-anointing. Udepende ukuthi umfuna kangakanani. Iscripture sokugqibela esithandaza ngaso, umprofethi uIsaiah chapter number 6, sithandaza ngayo umprofethi. Cela uqale uverse 2, sophela uverse number 6. Khawuleza ke, sisi wam. Isaiah chapter number 6. Funda, sisi. Isaiah's above him were seraphim, each with six wings. With two wings they covered their face, with two they covered their feet, and with two they were flying. Number 3. And they were calling to one another, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory." Verse 4. Yava, mamela uthini apho umprofeti uIsaiah apha usezulwini. Njengobana esezulwini ubona ama-angels zinama-six wings, ikhavarisha amehlo nenyawo ngenye ama-wings, iyafly. Uthi ma ezijonga zonke ezingelosi, all of these angels were looking at the throne of God and they were worshiping God, saying, "Holy, holy, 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 because our God is holy. Holy, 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 because our God is holy." While these angels were worshiping God, ithi iBhayibhile wazibona emdaka. Ndinombuzo othi ke uxa ndisibuza wona, uqala kuchapter number 1 uyotsho kuchapter number 6, uIsaiah wayezithatha phi ezi ziprofeto, ezi prophecy ezingaka sele ziprofethile? Xa efika phambi komso kaThixo uyakhala uthi, "I am not even worthy, I am there." Uthi, "I am dead." Wazibona emdaka umprofethi kaThixo sele profethile. Sucinga fama kana uprofetha umntu xa engekho right, uyaprofetha umntu engekho right. But now ufika phambi komso kaNkulunkulu. Xa efika phambi komso ubona ingelosi, the way they bow down before God and worship him. Ufuna isisa, ufuna ivesi yokugqibela, khalezisa, siyathandaza. Verse number 5. Verse number 5, funda. Verse number 4. At the sound of their voices, the doorposts and the threshold shook, and the temple was filled with smoke. Verse number 5. Woe unto me! Woe unto me! I cried. I cried. I am ruined, I am ruined. for I am a man full of unclean lips, I am a man full of uncleanness. Uzibone mdaka. and I live among a people of unclean lips. Ndiphila phakathi kwabantu abangekho clean. And my eyes have seen the King, Ema amehlo amayibonile inkosi. the Lord Almighty. Number 6. Then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, Wephethe ilahle eliphilayo, which he had taken with tongs from the altar. With it, he touched my mouth and said, "See, this has touched your lips. Your guilty is taken away, Your and guilt your is sin taken away. atoned for." Yes, khona kumama, khona sofunda ke mama le verse agqiba uyifunda. Funda le language yakho. Verse number 6. Sasuka ke isithunywa sezo zithunywa ezimaphiko. Umprofeti uthathiwe, siyathandaza. Uthathwe nguThixo esezantsi emhlabeni, esaziwa njengeprofeti, esaziwa nobupowerful bakhe. Ithi iBhayibhile wathathwa wakhutshwa emzimbeni wakwamoya wasiwa ekhaya ezulwini. Xa efika pha walibona ukuthi izulu lingcwele and ezulwini kuclean, but wathi ma ezibheka wazibona ukuthi mna ndimdaka, alindifanele neze izulu. Ewe, ndinaso isiphiwo sokuprofetha, ndinazo zonke iigift, but iproblem endinayo sisono esikum. IBhayibhile wathi kusenjalo kwavuka ingelosi yayothatha ilahle lomlilo. Mayithathe lalahle lomlilo yehla nalo yabheka ezantsi kumprofethi uIsaya, yafike yamfaka ilahle emlonyeni. Bonke ubumdaka obabukade bulapha kumprofethi basuka bonke. After kusuka ubumdaka kwangena ilahle lomlilo namandla kaMoya Ngcwele, waqala waprofetha ngoJesu, waprofetha imfihlelo, waprofetha into ezinkulu. Ngamanye amagama, enye into edestroya impilo yomzalwane sisono. Sin will destroy your life. Sin will delay you. Siyakudelay isono ujikeleze endaweni eyi-one ungathi uyofika kwindawo efana uyafika kuyo. Siyathandaza. Moya Engcwele, ndidingelo lahle elaginywa ngumprofethi uIsaya, batshintsha ubomi bakhe umprofethi mhla thola ilahle lomlilo. Ithi iBhayibhile mayithetha, ningaphumi eJerusalema until nithole uMoya Engcwele. Ithi iBhayibhile bathi bethandaza, besathandaza benjalo, kwevakala isandi, kwehla umoya wangena kubo, wabonakala njengomlilo. Kunezinto ezizawukohlula just because awukafiki umlilo. Masawufikile umlilo kaMongcwele, yonke ama-addiction ayaqhawuka, zonke izinto ezibamba ubomi bakho zohlulwa ngamandla omlilo. Let us stand up, we are praying. Let us stand up, we are praying. Let us stand up, we are praying. Nansi chance yakho sithandazela namhlanje. This is your chance for you to pray and stand before the holy throne of God and lift up your hands and say, "Lord," njengomprofethi uIsaiah owaginya ilahle lomlilo, I need the same coal of fire. I need the same fire owangena kubaprofethi, ngoba abantu abangenwe ngumlilo nangamandla kaBongcwele ayikho into abayifunayo, balangazelela ezakwamoya. They desire to know God, they hate sin, they love holiness. Ubungcwele bokwenza ube namandla, umlilo ukwenza uhambele phezulu. Kunzima ukuthi wehle umlilo ungene because ayikho i-holiness. Lord, make me holy. Lord, make me clean. Cleanse me, Lord. Cleanse me, my Savior. Cleanse me, my Redeemer. Just like Prophet Isaiah, zangathi umprofethi umdala, ndiprofethe, ndinesikhundla sobuprofethi, wazithoba wathi, "Ndimdaka, ndihlala phakathi kwabantu abamdaka, but Lord, if you are willing, you can make me holy, you can make me clean." Enye into ebangela umthandazo benzima kungabikho ngcwele. If you are not holy, it's very hard to pray. You struggle in prayer, you struggle in your prayer because you are not holy. Na ungamthatha umenzo wakho akubiyele omhle yiwa, ungamthatha umenzo. Ndicela nje lesizapha ngaphambili sonke ke sithandaze manyani kuThixo. Ungazi unethemba lobeka izandla, khawuze nje unenhliziyo yokuthandaza. Nakumhleki, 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 nenhliziyo yokuthandaza, nenhliziyo yokuthandaza njengomprofethi uIsaya. Nankalithile lomlilo. Ay, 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 ay. Oh, Jesus. Awuhlabelele, uhlabelele, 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 uhlabelele. Uthi uma uwedwa benzima uthandaza. Khona umoya onjalo ugcwele kwiprovinsi. Khona umoya olokuthandaza kwiprovinsi. Khona umoya olokuthandaza. Khona inzimo yento yokuthandaza. Namhlanje le nzimo siyadestroya in the name of Jesus. Demon elilwa ifasting, demon elenza ungakwazi ufasta, lo moya uyatsha, lo moya siyawudestroya. Siphethe igama likaJesu, igama elinamandla. Amanye amadimoni umthandazo wakho awawuthathi serious, kodwa namhlanje we are breaking eso spirit esibangela wohluleka uthandaza, umoya wenza wohluleka usindiswa. Lo moya siyalwa, silwa nawo lo moya in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, we pray, we pray, oh God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ah, Holy Spirit, Holy Spirit of God, I pray over your child right now, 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 Lord, right now, right now, in the name of Jesus. Oh, Spirit of the Most High God, we pray, we pray, we pray. Yeah. There is power in the name of Jesus. We break every limitation. Anything that is limiting you, we destroy it. Because we are carrying the name of Jesus. Pray, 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 pray. Kuyenzeka over your life. Over your life. We pray, we pray. The anointing power, the anointing of the Holy Spirit is working right now. The hand of the living God is in this place, Lord. Oh, my Redeemer, King of glory. Pray for yourself. Pray, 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 pray. Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Ah, Jesus, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hey, my Jesus. Ah, my Redeemer. My Redeemer. Touch your child, Lord. Touch your child. Touch. Touch your child. Touch. Touch her, Lord, right now. In the name of Jesus. Keep on praying. Keep on praying. Don't limit yourself. Don't limit yourself. Ah. Jesus. Uba uyakwazi uma ngeenyawo, ngama ngeenyawo. Wena ume ngeenyawo, ungaphakamisa izandla zakho. Baba wethu onamandla, Nkulunkulu wami osezulwini, ngime phambi kwetrona yakho and I pray in the mighty name of Jesus. UnguNkulunkulu wemvuselelo, unguNkulunkulu oqhawula izibopho, unguThixo obreaka the strong chains, ama-padlocks namhlanje ngiyawabreaka. Izipiriti zonke ezilwa naba bantu abakweli holo, Baba, ngithumela umlilo ovela kuwe. Yonke lo mimoya iyasha, zifaka ebhotweni lomlilo. Amadimoni avala ii-opportunities ukuthi abantu to prosper and progress. I fight and I rise against amadimoni onke kanjalo egameni likaJesu. Father, I'm carrying the keys of the kingdom of God and I open every door that has been closed by the enemy in the mighty name of Jesus. Ndiyawakhaba amacango uSathana wavalile, ayophuka, yawa, ayadilika. Ndibona amatyala, ndibone debt, all kinds of amadimoni abenza abantu babe limited, baphile be-worried, be-stressed. Ndibone stress, ndibone anxiety, ndibone worry, ndibone fear, ndibone past, ndibone lifight umthandazo, ndibone lifight fasting, all these kinds of demons angafuni ukuthi siphile in the spirit. Lord, I rise and I pray against these demons in this province. Zonke iinyoka zale province, Baba, kaMoya Ngcwele, ndiyazinquma, zenza ama-pieces otikoloshe bale province ngegama likaJesu. Amadimoni avalile isithi ngiphethe esona sithixo esinamandla, the master key. We open Satan. Uyathanda, uthanda iSatan, asibuzi wena, siyaxelela ngoba kuyenzeka ngegama likaJesu. Province, amadimoni ayintshontshe ifasting ele province, baphelelwe ngamandla uthandaze, phelelwe ngamandla okukhonza, lo moya uyafa. Dimoni lokudlala enkonzweni yafa. Umoya we-entertainment, moya we-entertainment eGauteng, moya wabaprofethi bakaSathane, zonke ii-prophetic churches ngegama likaJesu ziyaphasalaka. Onke amabandla kaSathana kule province, nditsho navele eTivini, ziyawadestroya. Simile kweli altar, siphethe amandla asegameni likaJesu. We destroy in the name of Jesus. Umoya obangela umlilo ungavuthi kule province uyatsha gama likaJesu. Moya okonqena ukukhonza ngoba inhliziyo ifuna, ngoba inhliziyo ifuna, kodwa kunomoya ovala. Uyabreak lonke umoya welizwi, spirit of limitation, moya we-waste othi noma ubamba imali uyayi-waste kwizinto ezi-unnecessary ngoba kune-spirit behind your money. I destroy lo moya ngegama likaJesu. Ndibone influence ingqondo yakho uba ube ngumntu one-waste, uyafa lo moya. Ngingabathakathi, ndibangenise embizeni yomlilo namhlanje, siyabapheka ngomlilo, bayawa ngoba abathakathi baseGauteng bayasha ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya wongabikho serious ngemfundiso namhlanje, yafa lo moya. Moya wokudlala uyafa. Far. Amadimoni alwa iprosperity ebandleni, abantu abasindiswe manyani, lowo moya uyafa in the name of Jesus. Moya wokuhlupheka, moya wongaphasi esikolweni, destroy lo moya. Moya wenyawupe, moya wotshwala uyafa. Moya we-gangsterism, moya wokucelebrate ebandleni, moya wokleva ebandleni likaThixo, moya wokuphapha, ngegama likaJesu uyafa. Beprovince abantu bayanqanwa njengomprofethi uAmosi owathi abantu mabanqanwa, bekhanqanwa, bekhangela ivangeli yabanyani, babandifulela unqano. Mabanqane abantu eRhawutini, mabanqanele uyekhaya ngegama likaYesu. Nabangekhoyo siyabakhupha ngoba siphethe igama likaYesu. Namhlanje siwufake emlilweni, uyasha umoya kaSathana lowo. We rise against the demon. Yes. In the name of Jesus. Moya odala division, moya ongabi namali, sibone bangena obengengabi namali, ngifuna libone uphuwa, ngifuna ukubona istradition, lo moya, we rise against lo moya. Iyakhululeka in the name of Jesus. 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 Moya physical. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Njengothi ngiyakudinga, I need you, Jesus. I want you in my life. I want to receive you as my Lord and my Savior. Uyayenza nami le ngizawugcwalisa uJesu ungumfundisi. Ndime ndithi, Nkosi Yesu, ndiyawamkela, ngena enhliziyweni, xolele izono zam zonke. Yiyo le uyayenza. So njengoba ume apha ngaphambili uzonikela ngobomi bakho kuKristu, uthatha i-decision eserious kakhulu. And then okwesibili, you have to uba uyithathe serious le until uyongena engcwabeni. Namhlanje uzosayina i-contract noThixo because it's a contract yokusindiswa, it's a covenant. Namhlanje impilo yami yonke ngiyanikela ngayo kuwe, yiba inkosi nomsindisi wempilo yami, uxolele amatyala am, izono zam zonke, undenze enhliziyweni yam ndibe ngcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Igazi lakho, Nkosi uJesu, namhlanje liyandenza ndibe ngcwele. Izono zam zonke endingene ndinazo namhlanje zixolelwe, zithethelelwe yinkosi uJesu waseNazaretha. Nkosi uJesu waseNazaretha, yonke into ebizwa ngegama lam namhlanje luleka zonke iziqalekiso uSathane ebendiqalekise ngazo nomndeni wami. Namhlanje ngegama likaJesu, egazini likaJesu, ziyaqhawulwa, ziqhawulwa ngegazi likaJesu waseNazaretha. Yeyi wena Sathane, zonke into zakho zibuyela kuwe, izono zakho, imimoya yakho ibuyela kuwe Sathane, ngegama likaJesu waseNazaretha. Abathakathi ebebendilandela bendithakatha namhlanje bayasha ngumlilo. umoya oyingcwele ngegama likaJesu. Imimoya inganilalisa ebusuku namhlanje iyatsha, gama likaJesu waseNazaretha. Baba, siyabonga ngale miphefumulo ngabantu bakho abankulunkulu. They belong to you, Jesus. Bazinikela kuwe. They are not joking. Akekho umuntu omdala ongcolo ngama kanje kanti uyadlala. These people are very serious, Lord. I can feel it in my spirit. They are very serious about salvation, ngoba bayifuna izulu, bayakufuna, bakulambele ngongcwele. Kodwa nansi covenant beyenza nawe namhlanje. Sindiswa banye basindiswe, kodwa insindiso bayidela. Kodwa kule phambi kwakho njengomthunywa, liyathandaza phezu kwabo bonke, banika inhliziyo entsha, ngoba umuntu xa esindiswa ukunika inhliziyo entsha. Inhliziyo entsha, ngongcwele, kulapho uhlala khona wena, uhlala enhliziyweni uphile. Ndiyabathandazela, baprotect ngegazi likaJesu, baprotecte ngezwi lakho, baprotecte ngesandla sakho. Xa umuntu ezinikela kuwe, Jesu, you assign angels kuthi zihambe nabo to protect them and guide them. Lord, I pray over their lives, your hand over them, indawo zonke abahamba kuzo, indawo zonke abahlala kuzo. They will not die. Abazu-experience ama-curses endawo abahlala kuzo. They will not be the victims of ama-altar endawo abahlala kuzo. Instead, they will rise up in prayer. They will become strong. Father, I pray, ndiyathandaza ngongcwele phezu kwabo. Abazubekwa sandla, kodwa wena ngokwakho babeka isandla, ngoba ngabakho, ayisingobam ngongcwele. Nam ndingumzalwane njengabo. Ndiyathandaza phezu kwababeka izandla ngokwakho ngongcwele. Touch them all in the name of Jesus. Njengoba nabesindiswa ngongcwele, mabangasindiswa emoyeni kuphela, yonke into ebizwa ngegama labo, physical, spiritual, financial, everything iyasindiswa. Akho area uJesu angangeni kuyo in your life. Yonke iminyango iyavuleka, ivulwa nguYesu onamandla. We thank you, Lord. We give you all the glory in Jesus Christ's name. Cela neefemeli zabo, ndiyazifaka ngomthandazo, nabantwana babo ndiyabafaka ngomthandazo, abatshatileyo imitshato yabo ndiyifaka ngomthandazo, ndiyifaka kule covenant. Wena mongcwele, respect covenant. Thank you, Jesus. Amen. Sibashaya izandla. Ngicela ke uyibambe this covenant. Uzawuphila ngezinto le njengomuntu osindisweyo. Isono uyasicaphukela, you run away. Ya, okokuqala isono, xa usibambile isono uyaziva, okay, isibambile, then uyahlambulula. Umuntu osindiswe manyani uyahlambulula, uyaphenduka. Sizona ne uphila ngcwele, uyathandaza, ufunda iBhayibhile, uyafasta, uyakhonza. Xa uziva ungekho right, xa uziva ungekho right, you call, uhlambulula.